vatana hizmet edenlerden, akrabayı taalluklarımızdan, aile efratımızdan, hazırın cemaatten, ahireti gökletmişlerin ruhlarına haberdar edin. Ya Rabbel Alemin, mübarek 3 aylar dolayısıyla Recep ve Şaban'ı bizler için hayırlı kıl. Bizleri rahmet, mağfiret, bereket ayı olan Ramazan'a ulaşmayı cümlemize nasip eyle Allah. Ya Rabbel Alemin. Ancak sana dua ediyor, ancak senden istiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, bizleri boş çevirme Allah. Üzerimizde bir bereketsizlik, bir yağmursuzluk var. Rahmetinle, bereketinle muamele eyle Allah'ım. Ya Rabbi, çoluk çocuğumuzun, şeyh-i fanilerin, evliyaların, enbiyaların, salih kulların hürmetine bizim dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bayramımızı indirtmeyen, vatanımızı bölüştürmeyen, ezan-ı Muhammedi'yi minarelerimizden eksik etmemesi için kahramanca mücadele eden bütün güvenlik güçlerimize karada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri bölmek ve parçalamak isteyen, aramıza fitne ve fesat sokmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Bizleri Müslüman olarak yarattın, iman ve Kur'an ile huzuruna gelmeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım sen bağışlamayı sever, dilediğini affedersin. Anamızı, babamızı, bizleri ve bütün Müslüman kardeşlerimizi cehennem azabından muhafaza eyle Allah'ım. Amin. Sehten, hata ile yapmış olduğumuz kusurlardan dolayı bizleri mesul kılma, bizleri bağışla Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizleri kendine kul, Habibine ümmet, sevdiklerinle birlikte cennet ve cenani lütfen Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olunan duaların cümlesine dahil etti. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı birlik ve beraberlikle samimi bir şekilde sana arz ediyoruz. Bizlerin ellerini boş çevirme Allah'ım. Bizlerin ektiklerimizi, diktiklerimizi, mahsullarımızın yetişmesi için bize hayırlı rahmetler ver Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Amin. اللهم اسمنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا Amin. Amin. duanız olmazsa Allah size niye değer versin? Dua edin, duanızı kabul edin. Amin. Bu emrine sığındık, kapına geldik, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, günahlarımıza rağmen affına sığınıyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, şehitlerimizin kanlarıyla sulanan bu topraklarda, Ya Rabbi susuz kaldık. Ya Rabbi bir çare kaldık. Ya Rabbi yardımını gönder Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi aklından rızana sığınıyoruz. Ya Rabbi rahmeti üzerimize yağdır Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi günahlarla ıslanmış yüreklerimize yağmurla temizle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Ya Rabbi şehitler hürmetine. İslam'ın hürmetine. Ya Rabbi fukaha, kurra, kırlar
ويسقنا من بركات السماء من بركات الأرض اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا فأرسل السماء علينا مدرارا فأرسل السماء علينا مدرارا يا رب bize bol yararlı her tarafa akıp giden her tarafı sulayan umumi bir yağmur sahneyle Allah'ım Ya Rab bizi yağmurla sular bizi ümitlerini kesmiş kimselerden eyleme dünyada devlelerde ve yaratılmış şeylerde öyle dağlık var ki senden başkasına arz edemiyoruz ancak sana dua ediyor ancak senden istiyoruz rahmetinle muamele eyle Allah Ya Rab bizim için ekinleri bitir bizi göğün bereketinden suvar bize yeryüzünün bereketinden yetiştir Allah'ım ey Rabbimiz bize senden mağfiret isteriz şüphesiz sen çok mağfiret edicisin bize gökten bol bol yağmurlar ihsan eyle Allah'ım Ya Rabbel Alemin Habibi Kibriya Muhammed Mustafa hürmetine gelmiş geçmiş peygamberler hürmetine Cebrail aleyhisselam Mikail kiram hürmetine Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine sevdiğin kulların yüzü suyu hürmetine yanımda nazu niyazi kadru kıymeti olanların hürmetine dualarımızı dergahında kabul eyle Allah'ım Müslümanların yaşadığı bu topraklarda mahsulatımız üzerinde bir bereketsizlik, bir yağmursuzluk var. Onu ancak sen giderirsin Allah'ım. Ya Rabbim bize yardım eyle. İnayetini senden bekleriz. Bize merhametinle muamele eyle Allah'ım. Bize hayırlı rahmetler ve hayırlı yağmurlar nasip eyle Allah'ım. İkimizde aklını kullanamayan kardeşlerimiz yüzünden, günahlarımız yüzünden bize rahmetini, bize hayırlı bol yağmurlar ver. Bizi cezalandırma, bize hayırlı yağmurlar ver Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Açma vakti geldi. İşte meşhur İskilip dolması. Ben de geleyim ne gibi doldurayım yani. Allah'a bak Allah'a. Ustam güzelce düzeltiyor üstünü. Sonra el servisimiz de hazır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz meşhur İskilip dolması. Çekiyorum abi, hoş geldin. Çekiyorum, hoş bulduk abi. Sağ olasın. Kendinize götürebilirsin, hazır. Ustam şöyle bir açalım onun üstüne ya. Sana zahmet. Bir çekelim. Çek. Şöyle herkes görsün. Etimiz
12 saat piştikten sonra bu hale geliyor. Kemiklerinden adeta sıyrılıyor. Suyundan alıyor ve dolmamızın üstüne koyuyor. Üstüne de diğer başka bir ustam karabiber koyuyor. Dayı bak dayı. Bırak şimdi kapağı dolmaya kalk. Evet. Servis hazır. Alırım o tarafı abi. O taraf değil bu. Video mu çekiyor? Hı hı. Zaten ona fasulye verdim. Evet. Abi siz dolması ne diye sorarsan abiler gösterir. Pişen dolmamız. Altında et, üstünde alüminyum tepsi, paslanmaz. Onun üstünde pirinç çuvallara dolmuş. Bir şekilde etini de şöyle kenardan görebilirsiniz belki. Bu da açılmamış hali. Ustam da bu. Merhaba ustam. Evet. Bir de bunun çorbası var. Çorbasını da size çekeyim. Evet, şu an bir dakika. Heh. Bir dakika dur yeğenim. Bu da dolmamızın yanına verilen ilk yenilen çorba. Şehriye çorbası. Şöyle teyzelerim karabiberini koyuyorlar, üzerine dolduruyorlar, veriyorlar. Kolay gelsin. Ustam helva bu muydu? Abicim açın. Şöyle bir aç bir gösterelim. Evet, bu da sütle yapılan helvamız. Tadına bak abi. Çok güzel. Şöyle bir köşesinden alayım. Teşekkür ederim. Mükemmel bir tadı var. Herkese bir gün mutlaka ispirtli olması yemesini tavsiye ederim. Teşekkür ederim ustam. Afiyet olsun abi. Sağ olasın. Yemek yiyenlerin yanına doğru gidelim. Dolmamız böyle oturan kişilere servis edilecek inşallah. Bakalım burada servis edilmiş mi? Yok, burada da edilmemiş. Evet, burada görüyorsunuz. İlk çorba yeniyor. 4 tane leziz çorba. Çok çektim. Tanıtmak lazım köyümüzü. Afiyet olsun abi. Teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Hoş geldin. Hoş bulduk. Sağ olun. Afiyet olsun abici. Afiyet olsun. Hadi bakayım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çekiyorum abici, çekiyorum. Hepinizi çekiyorum. Allah izin verirse hepinizi çektim ya. Sıkıntı yok. Siz niye yemiyorsunuz? Aç mı kaldınız? Gelin. Evet şöyle. Evet işte dolmamız geldi. Evet buyurun afiyet olsun. Bu da görmüş olduğunuz gibi sirkeli cacık ve ayranımız. Yanında servis ediliyor. Afiyet olsun. Bakın bakın masalara bakın. Hala. Bir şarjım eksikti, şarjım azaldı. Şarjım bitti, şarjım. Evet, dolmamızın açılışını çekelim. Oo, maşallah maşallah. Ayranlı bir de turşu olsa yanında. Afiyet helal olsun. Birazdan sirkeli cacığınızla ayranınızda geliyor. Teşekkür ederim. Ben sonra yerim. Siz devam edin.
Evet, ayranla sirkeli cacığımız da geldi. Hadi bakayım, afiyet olsun. Ben otururum, siz devam edin. Kur'an 2 gelmemiş. Kur'an 2 gelmiş. Tekrar afiyet olsun. Evet, köyümüzün muhtarı. Şarjım bitti, ekranı göremiyorum. Evet. Çorum İskilip Cevizli Köyü'nün muhtarı. İskilip demeyeyim ama değil mi? Çorum Oğuzlar Cevizli Köyü'nün muhtarı. Oğullara bağlı. Evet. 2 dönemdir muhtar valla. Şu üçüncü yaz vardı. İnşallah üçüncü de olur. Evet, şöyle